lagi dengan grocery can. Kebetulan kita kedatangan PowerBank ya. PowerBank itu yang 1.600, garansinya 1 tahun. Ini saya dapat promo hanya 44.000, dan ya pembelanjaan saya selalu ada di sini. Memang saya nggak tahu ya, barangnya memang murah-murah sih, tapi nanti kita lihat kualitasnya. Oke, tanya apa? Kemarin saya pesannya warna putih karena warna hitam sudah habis. Dan ternyata maaf, oh, oke, ini yang nanti kita kirim supaya garansinya berlaku ya. Ini tulisannya apa? Nggak fokus. Oke. 450 series 1600 mAh dan inputnya belum lagi bro. Coba dulu, nanti kita bisa dari pagi sampai malam, apakah kita butuh casan lagi kan? Oke, itu aja. Salam bahagia dari bro Sinsen. Thank you, like dan subscribe ya.